Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn bandum, kru seumangat, seluruh tim Mualem, ukeue bandum tim Mualem Dek Fad, tim peumeunangan nyang na bansigom Aceh. Alhamdulillah, Mualem ka teupiléh dan ka lheueh dilantik sibagai Gubernur Aceh. Untuk saat jinoe, keusibukan Mualem teungoh geulantik bupati dan wali kota nyang na bansigom Aceh. Nyan keusibukan sampai tanggal 20, rakan-rakan. Bacut lôn peusampoe bak rakan-rakan lôn bandum, ureuëng droeneuh nyang ka meususah payah watée masa kampanye, masa peumeunangan uroe nyan, nyang ka abéh teunaga, pikeran, bahkan abéh harta demi neubela marwah bansa Aceh, marwah Mualem, salah sidroe panglima geutanyoe geumaju keu gubernur, meunyoe talo kiban. Untông meunan. Nyang ureuëng Aceh untông sabe-sabe. Jadi bacut lôn peuingat bak ureuëng droeneuh mandum. Neukawal peumeurintahan nyoe, peumeurintahan di bawah keupimpinan Mualem, peumeurintah Aceh, sampai seuleusoe bandum-bandum program-program ataupun visi misi Mualem nyang ka lheueh geusampaikan, nyang ka lheueh geupaparkan dalam masa kampanye uroe nyoe. Nyoe ureuëng droeneuh mandum bansigom Aceh, seuluruh Aceh, syedaraku. Dari Pulau Simeulue sampai keu Singkil, Subulussalam, sampai keu Takengon Beuneuh Meriah, Aceh Tenggara Gayo Lues, semuanya sampai keu Aceh Teumieng. Takawal seluruh program Mualem supaya visi dan misi berjalan lancar, sukses. Jadi rakan-rakan lôn bandum, nyoe uroe nyoe ramé that ka meusapat, ka jiatô strategi peuté awak koh padé masak. Nyoe neujaga. Lôn peugah saboh, kunci dalam sukses ataupun berhasilnya pemerintah, pemerintah Aceh di level gubernur nyan, nyan sekda, sekda ataupun sekretaris daerah harus beutôi-beutôi ureuëng nyang loyal terhadap gubernur nyan. Meunyoe kon, ka meuramah. Sabab di gob imita cara, hana ikeureuja masa kampanye, ikeureuja watée lheueh meunang. Peue ikeureuja? Keureuja imita jabatan. Lôn lakée meuáh syedara lôn, na syedara-syedara geutanyoe dalam peumeurintah Aceh deungon peunoh resiko nibak geupeumeunang Mualem, nibak geubantu Mualem, baik dalam segala hal, dana, teunaga, pikeran, dumpeue. Pakon? Karena nyan marwah bagi ureuëng nyan, karena ureuëng nyan ureuëng loyal terhadap Mualem. Tapi jika uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyang pernah bantu Mualem masa nyan terabaikan, baik dalam posisi jabatan dan hal-hal laén, nyoe sungguh sangat kita sayangkan. Ci neubayangkan peungorbanan ureuëng nyan. Jika Mualem talo barosa, ho geujak? Hah? Ho geujak ureuëng nyan? Karena ka terdata, i gob ikeureuja leubeh brat dari geutanyoe keureuja, rakan-rakan. Hanjeuet tanggap leumo lawan politik. Teuntée saja ureuëng nyan putôh barang laju, maté kari laju, di bangku panyang seumur hidup laju hana sapeue pih. Maka uroe nyoe bék tasia-siakan hal-hal nyang lagée nyan. Meunyoe hana geutanyoe kontrol, di Mualem keudroe hana mungken geukontrol trok bak tingkat nyan. Geutanyoe nyoe, tim nyoe nyang kontrol. Bék sampai keucolongan. Man meuramah ateueh Mualem, meuramah ateueh mandum. Ipeugah nyoe, meuhana geuék lawan politik barosa, Mualem geulawan tungseu hana gét sagai. Ék pura-pura lawan politik. Pane ék pura-pura, ék biet-biet nyan. Mati-matian ikeureuja. Abéh dikorbankan peue nyang na ikeureuja beumeunang. Untông talo. Meunyoe meunang, kiban, ci neubayangkan uroe nyoe. Bék na bahasa ék pura-pura, sit lawan biet-biet, ilawan Mualem. Nyoe nyang lôn peuingat bak ureuëng droe mandum, baik nyang na di lingkaran Mualem dan nyang na bansigom nanggroe Aceh. Kru seumangat. Lôn lakée meuáh leubeh dan kureueng. Dari Takengon, ulôn tuan, di sinoe lôn hadiri saat teuk peulantikan bupati terpilih Aceh Tengah dan Beuneuh Meriah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.